Okay. Ah, okay. Naimbag nga rabi tayo amin manen kakabsat ken gagayem. Kat ikablaw ko man iti talna ken kapya kani Apo Heso Kristo iti tunggal maysa. Kat awisen kay man nga agbuya manen kakabsat ken gagayem. Agsursuro tayo iti sasao iti Dios kat hangkay ko mga maumuma nga pag-participate kada kami. Tado talaga iti masursuro tayo, may papan iti Diyos tayo. Kat sakbay man pay nga irugi tayo gagayem. Kat ket kuman nga i-welcome dagiti nakatune ini tatan at sangapulo kat praise the Lord iti biag dagiti naka-tune in. Sige. Okay, iti panagtultuloy tayo gayem ket nakapsat ket awagak man ni Sir Nathan i-open na tayo iso na ti mangidaulo iti opening prayer. Daton tayo man dahil tingaramid tayo kani Apo Diyos. Okay, thank you, Brad Aldwin. So, sakbay man ta amin, kablawa man dagiti amin ngagbuy-buya. Okay, so a blessed day to all of us. Okay, so let's pray. Okay, agdumog tayo kakabsat. Okay, Father God in heaven, thank you very much, O Lord God, that again we are here, O Lord God, to praise you, to worship you, and of course to learn from your words, O Lord. Thank you, O Lord God, that it is you who will continue, O Lord God, to open the hearts and minds of all our viewers tonight, O Lord God. I pray that you will continue to convict them, O Lord God, that through this sharing, through this topic review, O Lord God, that they will learn and they will come to know you more and more in their life, O Lord God, and their broken relationship will be restored, O God. Allow them, O Lord God, na talagang they will come to know you, O Lord God, how good you are, how you long for them, O Lord God, to come back to you, O Lord God. And thank you, Father, that it is you, O Lord God, who will speak to them. Use us, O Lord God, to convey your words to them, O Lord God, to all our listeners and viewers tonight, O Lord God. And also, we pray that lahat po yung mga in-invite po namin ay talagang they will be able to participate, O Lord God. Yung internet connections, Lord, we also pray that you will bless it, O Lord God, na maging maayos po lahat yung mga connections, magiging maganda po yung receptions ng bawat isa, O Lord God. Salamat po, Lord God, and we just continue to praise you, to worship you, O Lord. All these things we ask in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Sige. Thank you, Sir Nathan. At iti panagtultuloy tayo kakabsat at dagiti kakadwami ditoy nga mangilawlawag iti sasao ti Dios nga iti teksto tayo itat nga gundaway ket masarakan iti Luke 10:38 to 42. Ket daytoy iti pagsasaritaan tayo itat nga rabii adda katulungan tayo tapnon so iti mangilawlawag. Yabakman iyon naklatan pag subject ni Sir Nathan yamam mo naman iti bagina kan kablaawan na muten dagiti contacts na kan invites na. Okay, so once again, good evening. Aming agbibuyat at rabii, kada ti topic review tayo. So, kablawak pa, dagiti na-invite tayo, kakabsat, dagiti
mangisursuro dito'y Mariano Marcos State University, agraman pa dagiti estudyante. I know nga some of them ay naka-tune in din ngayon, and I pray na talagang sila din ay maka-receive ng sa ating Panginoon. Okay, so lahat po ng mga viewers, good evening sa atin lahat. Okay, so i-enjoy lang natin itong moment na mayroon tayong pagkakataon to learn the words of God. Okay, thank you, Brother Alvin. Okay, thank you, sir. Kat iti sumarunong panelist tayo, gagayam ken kakabsat, abakman ni kaingungot na, kapisi ti puso na, kunada ni Sis Annie. Thank you, Brad Aldwin. So, kung mablaawak man mat, kadagiti amin nga viewers tayo, dagiti kakabagyan me, ijay sinait nga agboy-boyada, nadaduma, kan dagiti papada tayo nga couples. Although hanlang bat nga pang couples dating topic review, but it is for all of us. Kat sapay ko mata naka-tune in kayon, dagiti nanang isistemar pay lang dita, tugaw kayo pailaeng, and dumngag tayo kadete nakapinpintas nga mensahe itata, Jesus Christ iso na iti confidence ken comfort tayo. So good evening kakabsat. Thank you, Sis Annie. Kat deti may katlong panelist kadwate ito'y platform itata. Gagayam ket kakabsat ti kaingungot ko mat kapisi ti pusok. Sis Marjorie. Good evening amin kakabsat. Kablaawak man na timanong kong agbaybuya. Praise the Lord. I hope nga stable iti internet connection nyo, and ore pwede iti contacts me, nga inawis me, kan sinandan me kadagiti link. Ay enjoy yo lang tagbuya kakabsat, and buyaan nyo kung maaging ganang malpas. Thank you, Sis Marjorie. At kompleton, gagayam ken kakabsat. Dagiti kakadwa tayo nga mangilawlawag iti sasaot ti Diyos itatang rabi. Kat iti pagsasaritaan tayo itatang gundaway, masarakan dito'y Luke 10:38 to 42. Kunana dito'y the title na dito'y ngan Jesus, your confidence and comfort. Kat nakapinpintas launay dito nga topic nga pakasursuruan tayo iti mas lalo nga umununeg iti relasyon tayo kanni Apo Jesus. Kat kunana dito'y Luke 10:38 to 42. Kunana dito'y iti 38 bayat iti panagdalyasat ni Jesus ken dagiti adalan na dimteng da iti maysa a baryo. Sadyay at damay sa babae nga agnagan Marta anang sanga ili ken kuana iti balay na. At dakabsat na nga agnagan Maria ang nagtugaw iti sa kaanan ti Apo ket nagdengeg iti panursuro na. Gapu tamaringguran ni Marta iti panagsagana na napan ken ni Jesus. Apo kinunana, awan ka di anyaman na ken ka baybay anak ti kabsat ko. Ket siyak ti agsagsagana, ibagam man ken kuana ta tulungan nak. Insungbat ni ti Apo, Marta, Marta, adula amin pakaringguram. Ngem may salaeng ti masapul. Pinili ni Maria ti kasayaatan ket saan to maikat ken kuana. Nagpindas kakabsat iti dating teksto tayo nga iso iti na-discuss iti Miyerkules DJ Lifeline topic, Lifeline Ilocos kat dating kat na-discuss ni Sir Nathan Idi kat no nabuya dijay at dadatalong challenges aya kat dating arod iti
pagdidiskussan tayo. Dagiti punto, umuna nga punto, right relationship. Having a personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ, whatever it costs. Spending time in His words and prayer is an outflow of our relationship with Him. What are your hindrances in prioritizing God's word? Ito muna punto. May kadwa. Right focused. Worries of life, the deceitfulness of wealth, and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. How are you going to improve in focusing in Christ? May katlo na punto. Challenge, right priority. Christ gave His life for us. A true believer know his priorities, Jesus Christ. He also chooses what is eternal. Are your priorities right? Why? Sige. Napindas gagayan kan kakabsat kat intay mga rod iti umuna nga punto nga kunana right relationship. Okay? So, right relationship. Iyabak mga rod ni Sir Nathan. Iso na iti mo na nga pangipaay iti kapanunutan na at iti right relationship. Nayunan na di na-discuss na iti. Sir Nathan? Sige, thank you, Brad Alduin. Okay, so when nati muna puntos tayo na di pinang-discuss ko nito ko na tayo build a right relationship. So very important nga talaga that iti magiging foundation itunggal may sang namatikin ni Apo Hesus Kristo. Masapol nga will have a personal relationship to our Lord Jesus Christ. Okay, so which means nga kunanat toy we need to prioritize His words and be willing to obey Christ whatever it costs. At paisulaunay daytoy and one way nga aramitek mat kakabsat kat in order to really build my relationship to the Lord because it's a continuous process naman talaga yung pag-build natin ito. One way is talagang hindi ko kinakaligtahan yung aking quiet time. So every day ay talagang kinakausap ang Panginoon, read His Word, and doon natin nalalaman yung kagustuhan ng Panginoon, nagkakaroon tayo ng directions, and talagang ma-reflect yung word ng ating Panginoon. And through that ay mas mapaunig na yung relationship ko, mas nabibuild yung confidence ko sa Kanya because I know His promises to my life. And yun yung aking hinahawakan every day. So, adumet nga paiso dagiti hindrances in obeying mga circumstances na pinagdadaanan, mga pressures, but with the Word of God na pinanghawakan ko, maaramid ko nga i-prioritize isuna, hindi talaga masacrifice yung moment na kailangan kong i-obey ang Panginoon. Hindi kailangan masacrifice. Of course, dagitay dadto mga minad, dagitay philosophies nga kunada no una-enda aglalo no dadati moment nga under pressure, but still if they will obey Christ at dagiti kapanunutan dagiti daduma nga mas lalo nga diya marami din dagitay papobrada di office, for instance, dagiti pressures if I will still unaen na po Diyos kunada. But of course it is a testimony on my part kakabsat nagdengdengeg tata nga if you obey God first it will just follow yung mga solutions na sa mga problema. So very importante talaga na unahin ang Panginoon. Okay? Yung relationship natin, unahin natin siya. And everything will just follow. Okay? So that's my encouragement sa mga nakikinig ngayon, Brother Aldrin.
Thank you, Sir Nathan. Pindas dyan naibagan ni Sir Nathan nga no gusto iti relasyon mo kan ni Apo Diyos. Talaga nga una isuna ya. Suna ti agbalin nga priority. Kan DJ mi sapay nga naibagan na itatay nga no sto ti relasyon mo kang kuana, talaga nga faithful ka iti panag quiet time mo DJ pinakisaon kan ni Apo Diyos iti inaldaw-aldaw. Okay? So, awagak mamat ni Sis Ani. Iso na mamat iti sumaruno nga mangipaay iti sharing niya. Sis Ani. Thank you, Brad Aldwin. Dating nga istorya kakabsat dati San Lucas, dati istorya iti agkabsat ni Martha ken ni Mary ket may isa nga magustuak dati nga verse gaputa ado iti kaipapananaw no ado ti mabalin na nga iladawan iti pudpudno nga panagbiag iti tao. Kas lang dito ni Martha ket talagang she was very busy makumikom launa iso na dyan pinangi sagana na kadati pinagbisita na while ni Mary ket pinili na tinapan nagtugaw iti sa kaanan ni Jesus Christ and she was listening to the words of God. So iti priority na nga talaga ket iso iti pinagdengeg na ken iti words ni God and to be with Jesus Christ. So ito'y right relationship ko na. So imagine no apay nga kasya iti attitude ni Martha ken ni Mary. So specifically ni Mary apay nga taaya nga muri makumikom ni Martha iso na ket pinili na nga talaga ti agtalinaed iti sa kaanan ni Jesus Christ ket talaga nga iso ti pinaka talaga nga focus na. So nakita ito'y nga naunag siguro nga talaga iti relationship ni Mary ken ni Jesus Christ kasi she didn't care no anya iti mapaspasamak iti aglawlaw na nakita na nga talaga nga yun talaga yung pinaka-essence ng kanyang life at that moment. So nga ito'y so DJ ko natatay ni Brad Nathan nga no talaga nga adda iti pudpud no nga relationship ko, personal relationship ko kani Jesus Christ, awan gayam nga talaga iti rason. So nakitaan tayo mat iti sitwasyon ay talaga nga mabalin nga masurin siguro mat nga talaga ni Martha nga nakita tayo dito nga talaga nga eternal nga gagayam ken kakabsat detoy pinangi-prioritize ni Mary iti sasauna. So the question here is anya dagiti hindrances. So mapantay yung personal nga realization tayo kakabsat. Ado nga talaga dagiti kwa mabalin nga hindrances tayo kas lang kumadagiti nana nga kas kanya mabalin siguro nga ado dagiti unaan tayo nga umuna mabalin nga dagiti pinagmodule tayo kadagiti anak tayo mabalin dagiti pinag-estimar tayo kadagiti balbalay tayo. So nga dagitoy iti very common nga reason no apay nga iti maysa nga nanang nadaduma ket haan nga makapagtultuloy because ado dagiti nga pakakumikuman. Siguro dagiti met agtrabaho very challenging mat aglalo no iti boss ket talaga nga very demanding wenno ti trabaho ko nakumaka talaga nga ado. So na-realize makita tayo dito ay gagayam ken kakabsat nga uray dagiti estudyante nadaduma ket dagiti pinagbasa da mabalin nga iso iti rason ngem ditoy tayo nga maipakita nga talaga nga adda ba talaga iti napudpud no relationship tayo kan ni Jesus Christ because it is natural nga talaga nga to spend time di ko na ni Sir Nathan tatay nga ag-quiet time iti inaldaw-aldaw. So nga dito ay kanya personally gagayam ken kakabsat ket DJ pinag-quiet time ket praise the Lord nga dati nga talaga tinestablishan nga lifestyle kumbaga haan nga mapalabas ti maysa nga aldaw nga awan nga talaga iti word ni God ket daytoy met iti agdama nga isusurok itata kadagiti anak ko. Ngem the challenge I admit nga no daduma ket DJ kwa no kasanok nga itik seriously deti word ni God tapno i-apply ko kasi mabalin nga agbasbasa na nga mabalin nga no daduma ket han ko nga mai-apply. So nga daytoy dapat gayam nga talaga ket puunegek DJ pagkaamamok kan ni Apo Hesukristo tapno makita that
if He is the authority of my life, dapat nga talaga kat adda iti fear and trembling ko, kada iti sasauna nga dapat nga talaga katong palag, kun i-aplikar ko iti inaldaw-aldaw. So, DJ Laang, Brad Aldwin. Thank you. Sis Ani, nagpinda siya ko na ni Sis Ani, kompleto ya. Nga uray man pay gaya magbasbasa kay ti Biblia, no mo di application na useless. Kas lang dete kuma may isang inbound ni nanang uno tatang nga may isang nga inbound na tinangag mo mamumut nga tinungpal, useless ya. So iti at the right nga relationship na ni God, DJ mabasa na DJ Biblia nga sasaw niya po Diyos ket kasapulan iti panangiaplikar. Okay, praise the Lord. Kata sarunok man nga yaban ni Sis Marjorie. So namot iti mangi-share iti kapanonotan na. Good evening manan kakabsat. Very well said moten dagiti imbag Sis Ane gani Sir Nathan aya siguro inayong ko lang atal talaga kat diti relationship at talaga kat hanga basta-basta nga relationship kasi it involves DJ love kun faith iti may nga relationship kas kani Jesus Christ te ko na ni Sis Ane tatay nga DJ authority na over us so oremat kanya personally atal talaga hindi hanak pa nga faithful nga agay quiet time kat ako marik na nga DJ noon nga relationship ko kani Jesus Christ kasi hangko nga hangko nga unay maawatan pay lang iti ipagbaga na kanya. And then habang bumaybayag, habang faithful kagayam, talaga umununag mat dagiti ipagbaga ni Apo Diyos kang ka. So enjoyment nga ma-develop kanya personally iti DJ sincerity, wano DJ heart ko, nga mas pay nga pa DJ pinag-quiet time ko, DJ pa nag-ubig, nagbasa, kasi hanya kompleto talaga DJ. May sangal daw ko, wano hanak nga mapakali, aging ka nga hangko nga basaan iti word na, kasi adamot ti Holy Spirit nga, may palpaligip akanayon nukwa. So, I learned to DJ aglisen, ka DJ prompting, nga ti Holy Spirit nga ay di ka pinagbasa kasi kumaya edi so if I really love the Lord may sagayam daytoy nga nasken nga aramidon ti may nga anak na tapno ti kastakot mangeg na dagiti ipagbaga ni Apo Dios kang kuana iso nga antayo ko mga maumuma nga makangkangeg kadagiti leaders tayo so this is one encouragement mo kadagiti contacts tayo nga talaga nga kayo mga mangmangag no kanay nga mai-remind regarding iti pinag-quiet time tayo kasi through iti quiet time when a personal devotion with the Lord mas napaspas pa nga ag-grow kayo. So, DJ lang. Thank you, Sis Marts. Pudno launay nga no at the right relationship mo kani Apo Diyos ket right mo iti relationship mo, iti BS leader mo, iti contacts mo, di ba? So, nakapinpintas launay nga pag-reflectan, iti umuna nga punto, gagayam ken kakabsat. Tapno iti kasta, ti amin nga relasyon tayo, that may yurnos, babaen, iti relasyon tayo kan ni Apo Yesu Cristo. Sige, kata sumarunong, challenge kuna na ditoy right focused kuna na worries of this life, the deceitfulness of wealth and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. How are you going to improve in focusing in Christ? So nakapinpintas dito gayem ken kakabsat maamuan tayo titaduma mag-fail nga grow iti spiritual nga biyag na gaputa wrong jay focus na ya. So iyabak man ni Sis Marge tayo so naman iti muna nga mangi-share iti revelation ni God iti biyag na. Right focus ay
may imagine ko lang dete kung mamay sang agdra-drive iti lugan. Di ba no agdrive ka ket masapol nga alert ka, masapol nga naka-focus ka ijay dalan niya pagdaldalanan niyo. Nangamin no awan iti focus mo baka malabsam tay papanamon wenno sabalin iti naturturong mo or worse baka pay taad da iti madi nga mapasamak kang ka. So kasi met ti pangyari kak iti biag ko no hanak nga naka-focus ken ni God. Anya nga da iti mapasamak iti biag ko. So dito adu dagiti mabalin nga mang-distract. Adu ti mabalin nga mangeg iti aglawlaw nga mabalin nga maka-distract iti focus focus ko ken ni God nga praise the Lord matatal talaga kasi ever since nga talaga nga inawat ko iso na iti biag ko itinapudno. Talaga nga nakita ko met DJ pagayatan na iti biag ko. So even before marigatan nak idi met nga ag-obey idi agtrabaho akpay laeng iti may sa akumpanya ket talagang adu dagiti makalaped. So even iti panag Sunday worship ko kasdi ko gabot ada iti pasok ko anya nga ta itin unaek kasdi ko so sometimes no gayam haan nga nauneg DJ foundation mo wenno nga nauneg iti DJ ko relationship mo ken ni Jesus Christ alisto ka talaga nga ditay masway wenno alisto ka nga ma-deceive. Mabalin nga uray dagiti gagayem no dadduma. May sa nga na-learn ko dito ket to really show your identity nga talaga nga sika ket you already belong to Christ. So even kung madigiti haan pay nga imawat ka ni Christ nga papagayam mo, they will eventually see and then agbaling ka man nga maka-inspire ka dakwada. So para kanyak dito focus atal talaga haanan nga ti focus kat iti lubong no diket ti focusan kat kani Jesus Christ. So DJ everyday nga i-reveal na kanyak by His word DJ iti agbalin nga may nga focus ko wenno guide ko iti everyday mat nga panagbiag ko. So even in iti relationships iti family, relationships ko iti workplace, wenno dagiti kakabsat, kakasdi ko even my contacts. I really need Jesus Christ kasi noowan isuna nalabit kat haang nga dete anot na gana hanga clear DJ maturong ko iso nga for me talaga nga ni Jesus Christ laeng iti the best apang ifokusak dito yung matak tapno ti kasta anak nga mayaw awan DJ pinpinag na. DJ lang Brad Aldrin. Okay, thank you. Si Smarts. Dalawa kaya yung kakabsat. Kata it is sumaruno nga yabak ni Sir Nathan. So naman iti sumaruno nga mangipay di sharing na. Sige, Brad Alvin, thank you. Okay, so dating net topic tayo may kadwa na ti right focus ano. So agpaiso nga ti tao ket nalaka nga ma-out of focus. Just like ito story tayo ni Martha. Parang worried ano. Siya si Martha. Okay, so in fact nakita king kuana ni may isang character ni Martha nga maka-distractan na ket she want to probably give the best to Jesus Christ yung grupo niya pero yung way niya is more unworldly yung ibibigay niya kaya makubi komiso nang ag-prepare the meals to honor yung kanyang mga guests Jesus Christ. So kastoy mo ti may nga tao nga talaga even in our time sometimes we are so very occupied with so many things. Okay? And for example, dagiti student nga ron kung natatay ni Sis Annie
they are so occupied with their studies, probably dagiti family man, and they are so occupied of probably they demand the family dagiti kasapulan da, so they are so occupied with family concerns sa work, even personally dagiti demand di work. Okay, so yun yung mga pressures, and sometimes this no di tayo maannad dagiti kakabsat ket talagang out of focus tayo. Pero sinasabi dito, we should have the right focus. Paano ba magkaroon ng right focus? Okay, so kailangan talagang we need to set our goal. Okay, kung ano ba yung goal ng buhay mo. Okay, so of course, tayong naawatan tayo, may goal tayo, hindi lang dito sa word, yung life natin, pero there is another life that comes. Okay? Yun yung prepare natin when we meet Jesus Christ. Okay? And that is our goal, to meet Him. And of course, to please yung ating Creator every day. We use our life to please our Lord. Hindi lang yung pang sarili natin yung please natin. Kaya once we have the goal, then alam na natin, doon yung focus natin, and we should not be affected anymore by pressure because we trust God that He is able to arrange everything. Kung may mga time na magko-conflict yung mga schedules, we trust God that He will be able to arrange everything na pag inuna natin siya, okay, iset natin yung goal natin para sa Kanya, then He will be, lahat po yung mga pressures na or mga circumstances ay i-arrange ng Panginoon. We just need to trust Him that He is more powerful. He is, we know that God is all-knowing, and we just trust Him. Of course, it needs prayer and meditation of His word. So, yun lang. And of course, isa pa yung nakikita ko yung kung bakit na out of focus ng tao is fear of the unknown. Inuunahan natin kasi yung pangyayari. Okay, so sa isip pa lang natin, nabubuo natin what will happen kung hindi ako ginawa ito. Sometimes yun yung kasi yun yung kung bakit nag-start yung mga worries sa ating buhay. And sometimes yun yung nakaka-distract natin. Nakaka-distract sa bawat isang tao na magkaroon ng focus sa Panginoon. But again, I reiterate sa mga listeners natin that yung pagkaroon ng right focus is to trust God, okay? Always. Okay? And unahin lang natin siya, and we will be able to test that He is faithful to His promises. Maganda po lahat ang kakahinatnan ng ating mga plans pag inunahan natin. Thank you, Brother Aldrin. Thank you, Sir Nathan. Thank you. I-sharing mo ang dalawa, gana. DJ, right, i-focus tayo ni Apo Diyos. Talagang kasapulan, DJ, panagtalag ng kuana. Panagtalag, anteng unaan, DJ plano ni Apo Diyos kada tayo. Isang amin iti may isang ni Sir Nathan paka-out of focusan. They ag-out tayo iti DJ mabalin plano para gitan di Diyos kada tayo. Okay? So isungaro no ngaya ba para iti second challenge ni Sis Annie. Sige, so kanyak mat Brad Aldwin ket that is siguro worries that is the number one nga nga
pangrugyanan na igigong pa na ni Sir Nathan itate nga pa naka-out of focus. Nga panpananutek, apay paggapuan na kad nga mindet, marik na tayo nga pinabuwari o na pinagdanag. Example ko, maayano, when it comes to finances, di nga minhan tayo matagdanag, no amo tayo nga adapay ta agkaanay nga kwarta. Ngam no makita tayo nga medyo mabitinan ijete nga agwarin. Kas tamat dagiti agtrabaho siguro nga padak, no daddo makat dayjay no amo tayo nga makamtod tayo DJ oras tayo tap no mai-deliver tayo DJ kailangan tayo nga isubmit nga report ket no matansya tayo nga haan tayo nga kaya nga ilipas within that given period of time isu DJ adati pinagdanagan dagiti estudyante no makita da nga kaslalang agnangabit DJ grade dan so adadete pinagdanag ket dagiti gayam ana dagiti gayam iti makapadagdag iti pinag-worry nga talaga. But not only that, dapat iti warning na iti topic ni Sir Nathan iding ti gayam may sapi nga talaga nga maka out of focus kada tayo ket DJ pinagtarigagay tayo iti panagpabaknang. Oo, wano saan ket digitay desires tayo in this world ado nga talaga. Ngam naada iti usto nga relationship tayo nga talaga if we have a loving relationship with Jesus Christ or with God, ma-discern tayo no ana dapat nga talaga dagiti dapat nga i-prioritize. Iso nga ditoy na makita tayo iti istorya nga ni Mary talaga nga very secured anati secure kay nang saawan haan na nga panpanunutan no anya ti bagbaga ni Martha no anati bagbaga iti tao nung talaga nga pirmi nga nakapokus iso na kani Jesus Christ. So nga gusto talaga detay kunana iti John 14:27 nga iti kapiya nga talaga ket aggapulang nga talaga kani Apo Jesucristo. We cannot find peace iti kinabaknang iti dagiti mambanag nga adad ti lubong. So nga ditoy how are you going to improve kunana DJ pinag-focus kani Jesus Christ. So ada kami ti very familiar nga verse kada tayo dito kunana nga let us fix our eyes on Jesus kunana. So nga usudji ko na ni Sir Nathan itatay nga dadto mga talaga ket adu ti mabalin nga makadisturb, makadistract kada tayo nga masapol nga talaga nga we should have yung right perspective dadto maket nga ada problema nga talagan ket isu detay out of emotion agdadanag tayon ngem dapat nga talaga ket itoy tayo nga panunutan sino ba talaga ni Jesus Christ. Oo, nagpintas dete di Ephesians 1 kuna na dijay nga gapot amo tayo itinangawag kada tayo kuna na iso nga dapat dete gayam ti mapalalim pay mapaunig pay kada tayo dijay personal nga panakam-amo tayo kani Apo Jesucristo because it's been a testimony mat kagayam kong kabsat iti life ko nga talagang ada dagiti deadlines ngam no dadong maket by God's grace no isik tayo nga talaga iso na Matthew 6:33 but seek first God kunana and the kingdom of God and his righteousness and all these things will be given to you as well. Ada dagiti times nga kaslang ko maitatang at sa sarunod dagiti demand iti office schedule but after that kakabsat ket nagmayat laeng kasi madamdama adalang ti na-cancel nga meetingan so parang nalaglagan mo lang jerik na nga pagtulnog ken di talaga nga ited nga talaga iti amin nga ilang Brad Alvin. Okay. Thank you, Sis Annie. Nalawag. Dagiti sharing, dagiti panelists. Kaya gagayam ken kakabsat. Apay nga min nga nagadunga worries. Kung nanay JB sao ni Apo Diyos, iti Biblia ket. Alis to tayo bumaket. Lumakay, no? Do ti worries tayo. Apay nga worries tayo. So nga, kung nanay ti title tayo, Jesus, our confidence and comfort. So, praise the Lord. Inte nga ro, iti may katlong challenge. Kunana ditoy, right priority. Christ gave His life for us. A true believer knows his priorities, Jesus Christ.
He also chooses what is eternal are your priority. Why? Mm. So, the key word na dito ay keywords true believer. Are you a true believer? So, ayun. Kat itatangag undaway, pagsublik man ni Sis Ani, ta iso naman iti mangi paay, iti sharing na. Okay. Praise the Lord. Okay, so sige Brad Alvin, sa last ano na tayo, last challenge, agpaiso nga a true believer know his or her priorities. So ni Jesus Christ, just like ni Mary nga talagang whatever happens kung na siguro ayakat, so the priority na nga talaga to be at the feet of Jesus Christ nga nakapinpintas kasi medyo agreklamo ni Marta ditoy kung nakat Jesus apay nga madi ka man lang nga anak kas lang madi mo man lang atong ngaran ni Mary kasi nakabisbisi na ka-prepare dito yan but iso na adda dita nga agtugtugaw something like that ngam gusto kasi ko nana taga puta ti pinili ni Mary ket iso ti pang eternal ko na iso nga nagpintas gagayom nga ma-understand tayo nga talaga because mabalin nga adda ti focus tayo pero let's be wise ko na ano ba nga talaga ti pang eternal kasi baka dagiti banbanag nga pangibusan tayo ti oras tayo itatakit pang hanggang ito'y laang rabo ti daga baka dagiti laang sanikwa tayo dagiti lang positions tayo or dagiti positions tayo mabalin nga dati pinaka-i-promote tayo ket no dagiti lang nga talaga iti adda iti puso kan panpanunod tayo ket hanggang iti lang rabaw ti daga but what does it mean iti eternal dati ket pang-agnanayon so nga nakapinpintas dagiti sasao ni Apo ta isuda nga talaga ti makni pakaammo kada tayo iti inaldaw pay lang nga pinag-quiet time tayo no medyo sumiyasi detay focus tayo adda ni Apo nga mangipasubli kada tayo kadyo gusto nga dalan but at this point to make it personal kasi kunana itiket are your priorities right kunana so i-share ko lang dati quiet time ko iti bigat kakabsat adda kami iti Philippians chapter 1 dati ko na dito yung verse 9 nga that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight kunana so that you may be able to discern what is best and may be pure and blameless until the day of Christ. So nakita iti kakabsat nga ti bagbaga ni Apo ket tapno maamwak no anya nga talaga iti best kunana dapat very important nga di best iti pangipanak iti life ko. So ano ba yung best? That is to obey Jesus Christ, to share the gospel to other people, and to raise up co-laborers. Iti kakadwa tayo mat nga mangiwaragawag iti sasao ni Apo tapno iti kastakit amin nga tao ket mamamuda ni Jesus Christ and if they will believe in Christ they will also be saved so that iti eternal nga ibagbaga na kakabsat so DJ laeng Brad Alvin praise the Lord. Okay, thank you Sis Ani. Kat nagalisto ti oras kay kakabsat. So nga yabak ni Sir Nathan ay anggayon ni Sis Marge na iti sumarono nga mangi-share iti kapanunutan na. Oo, so dito right priority aya no maminsan dito ngamin ket madalas nga malaklaktawan wenno iti disregard kuma dito nga area for example kuma kadigiti like no adda iti maawis iti panagdaydaya wenno kasla kuma kadigiti activities wenno Bible studies sometimes ket adda dagiti mga gantay nga response nga no addanto iti time ko kasi kuma wenno no addanto iti wayak ngamin adu pay dagiti nasken nga obra kuno adu dagiti iyon unak. So makita talaga dito ket naawan pay nga talaga dijay right nga relationship kon focus awan met dijay right nga priority. So malipatan ti tao nga ti anyaman niya daghang kuana even time even iti biag ket tengel ni Apo Dios dijay. So
what will happen niya tano, ni God mo't iti mangiwibay. Ito, itapno lang maadaan iti time kang kuana. So nga, para kanyak matatal talaga dito right priority. Kanayon dito very familiar verse kada to ijay Matthew 6:33 nga ipang pangruna nga biro kan ti pagarian ti Apo kunana. And talaga man nga promise na nga amin to kat maitud to kung ka. So why worry? Ure siyak mat gagayam tan kakabsat before at the DJ tendensik nga alisto ak nga agworry. Idi didi teko na dadatay nga na dumakat advance nga agpanunod. So ang pinapasamak DJ basta ko anak talaga nga na picture out ko DJ kasi na mapasama ka ni so nga talaga mat nga pinalagipan nak ni Apo regarding ka DJ kasi talaga ang makita lang kanyak gayam nga agkurkura nga pa iti pamati ngam praise the Lord matatal talaga by His word kan kadikiti mang tayo and DJ pinagtalag kiniga talaga nga iayos na atal talag even di ka babasitan ko mga iti panunot ko talaga nga i-touch ni God DJ iso nga ustula unay DJ ko na ni sis ani nga masapol nga ag-invest ka dagiti banbanag nga agnanayon so anaman dagiti pangin investan tay iti time itata pamalagip atal talaga nga we should make sure nga dagiti pagin-investan tay iti time ket pang last pang eternal no pang agnanayon kasi ore man kasano ti kinagagat mo ore kasano ti kinaditi kwarta makunada hamon naman lang maitugot into no matay ka so very popular dito yan nga mga gantayo gagayam kang kakabsat iso nga itatanga gundaway masapol nga i-open tay atal talaga mo ten daytoy matmata tayo daytoy puso tayo nga talaga nga dumngag kadagiti ibagbaga ni Apo Diyos kada tayo now that we are still here so DJ lang kakabsat let's continue nga talaga nga agdepend para kanya kami diti right priority ket may sa nga ma-develop iti ket diti lordship kini God so DJ panang acknowledge DJ ni Jesus Christ as our Lord at nagpintas nga ro deti ko na iti nga Christ gave His life for us. So, ana pa ba iti kurang na kat biag na pa yun kat inpaay na kada tayo. Iso nga it's always nga talaga there are times nga diti adamat digiti pag-conflict when it comes to my digiti priorities ko but then still ti may saan na learn ko kat diti panagdepend atal talaga iti Holy Spirit ana ba iti iyon una kan ana ba iti mas importante tapno ti kasakat mas mai-glorify pa ni God. So, DJ lang, Brad Aldwin. Okay. Thank you. Sis Marts, iti mauding mangi-share iti kapanunutan na ni Sir Netan. Sir? Halos na ipagkakon sa amin nun, Brad Aldwin. Samot ti may pagkakon. Anyway, nati right priority tilaw kasta siguro ti may nayong kaniyay we should not let yung ating quiet time or devotion to our Lord Jesus Christ overshadowed by a worldly task ano pagkakuman ano dagiti assignments tayo diti lubong always di kung kuna dagiti sister tayo unaan nga talaga ni Jesus Christ each one should be able to develop talaga yung lordship inuuna palagi yan pagkatatay nga ron nga Matthew 6:33 na priority talaga ang Panginoon okay so reminder sa atin aduman nagiti pakakumukuman iti biag tayo but we should not make that as a reason not to go and sit at the feet of Jesus Christ. You should find time, set your priority to listen to the Word of God, to do yung task na binigay niya sa atin. That is to share the gospel to other people na talaga
makita how we love Jesus Christ in our life. Dahil sinabi nga, hindi naman pwedeng maniwala lang, but we need the applications. So, siguro mag-Prophet Alvin kali ni Pagkatitin. Sige, thank you Sir Nathan. Kata iti summary na application tayo pagsubject man ni Sir Nathan ulit. Ay, suna ka di. Sige, Brother Alvin, summary na. Okay, so talaga nga time tayo. Kakabsat, iyan tayo lang. So, talo tayo nga topic tayo. Nagsalita tayo how we're going to build yung confidence natin sa Panginoon. Sige lang. Parang malinsa natin, sounds ko? Now, sir, adada dito agka sa yung sen na Bagbagan ni Mrs. Sige, try kong how about dito, mayaten or madibay? Mayaten, sir. Sige, anda na yung talo nga nagsaritan tayo kakabsat. DJ first is how we're going to build a right relationship. So, naipagatay tatay nga yung to build a right relationship ay ma-develop din natin yung love and faith and yung sincerity natin. Okay, so we need to trust God always, listen, ma-develop yung ears natin, how to listen, yung prompting of the Holy Spirit, okay, para tayo ay maset natin yung mind tayo, okay, na talagang we'll be able to listen and of course yung ganun na rin yung right focus ay we need to do not let pressures affect your life, but all the more we trust God that He is able to do everything. Okay? He is able to arrange everything. Huwag natin pangunahan ang Panginoon, but all the more na we need to trust and fix our eyes to the Lord Jesus Christ. Okay? And yung pangatlo na natin is yung setting yung right priority. Okay? So, always prioritize what is eternal. Okay? So, let's invest our life to what is eternal, and through that ay talagang will also build yung confidence natin and comfort because all these things is from Jesus Christ. So, challenge to mga kapatid natin ngayon na nakikinig. So, it is my challenge na talagang each one ay ma-develop your relationship sa Panginoon. Ito ay nag-uumpisa sa to be consistent in your quiet time. Magkaroon talaga ng discipline, okay? To be consistent in your quiet time, meditate on His Word, i-focus natin yung Panginoon natin, and gawin natin siya yung ating priority every day. Okay? So, siya yung unahin natin every day. Then, I know, yung sabi ng mga kapatid natin kanina na nag-speak ay doon natin na-develop yung trust natin sa Panginoon. So, once again, good evening and God bless to all our listeners. Sige, thank you Sir Nathan. Kata awagak mamat ni si Smarts ta iso naman iti mangi paay kada tayo DJ naimbag nga damag nga agapo kani Apo Hesus Kristo. Si Smarts. Okay, good evening manan kada kayo amin kakabsat. So,
Nalawag dito'y text nga pinagtutungtungan tayo, dito'y nagsasaritaan tayo nga nasarakan iti Luke 10:38 to 42, iti biag da Mary ken ni Marta. So ipakpakita na ditoy nga adda iti duwa nga klase ti tao. Umuna ket tay adu ti pakaringgoran na wenno awantal na ti biag na. Ket may kadua nga klase ditoy naka-focus ti imatang na ken ni Apo Dios. So masaludsod ko man gagayam ken kakabsat, asinno ka kadagitoy duwa nga klase ti tao. So sika mismo iti makasungbat kadaytoy. Amerisam iti bagim no husto ka di matlaang iti relasyon mo ken ni Apo Jesus. Kasi no husto ti relasyon mo ken kuana iso nakaditi nakaiturungan iti imatang mo. Ni kadi Apo Diyos iti ipangpangrunam iti biag mo. Ngamin ti resulta ti addaan husto nga relasyon ken Apo Jesus ket adatal na ken kapya iti biag na. So mas ipangpangruna na nga ikkan iti oras ni Apo Diyos despite iti kaadong asikaswan iti inaldaw. So haanan kuma nga dijay pakadagsenan iti panagdesisyon between ni Apo Diyos ken dagiti banbanag ditoy lubong. So kahit nangasawan nga ni Apo Diyosan iti basis dagiti isu amin nga desisyon nga rumbeng nga aramiden. So awanen kumada iti panunot nga Lord adupay iti kayat ko nga aramiden iti biag, adupay ngamin iti ambisyon ko isu nga ag-ubay nakto no magun-od ko dagitoy. Who knows gagayam ken kakabsat no ingga ka ano nga abutin iti biag mo. Agpanunot ka itamet laeng nga gundaway kasi amin nga banbanag ditoy lubong ket ni Apo Dios iti naggapuan na ken kontrolado na amin dagitoy. So nalipatam ka din ngano awagam ni Apo Dios ket denggen na ka. So nasken lang at talaga nga ornosem iti relasyon mo ken kuana ket mangrugi kumaitan. So agingga nga saan pay nga naladaw iti amin umasidag ka ken ni Apo Jesus nga si papakumbaba aminem nga awan iti mabalinam no awan ni Apo Dios iti biag mo. So agbabawi ka kadagiti panagrebelde wenno dagiti misplaced nga attentions. Pagbabawyan tayo amin dagitoy. Dagiti time nga sinursurot mo lang iti bukod mo nga bagi nga hamo nga ingkan kano no pagayatan ba ni Apo Dios dati wenno haan mas kasapulan nga awaten tayo iso na iti biag tayo. Tapnon ti kasta ket ma-experience mo ti hushustong ay kay papanan iti biag ken panagpaidalan iti Espiritu Santo. Iso nga awisen kayo gagayem nga dumdumngag itatta nga let us not take time. Awaten tayo ni Apo Jesus iti biag tayo. Tapnon ti kasta isumet iti pangrugyan nga maadaan tayo iti jay husto nga napudno nga relasyon kang kuana. Maadaan tayo met dijay husto nga focus nga isu na lang iti turong digiti mata wenno panunot ken puso tayo. Ken kastapay nga masursuro tayo met nga ornosan dagiti priority iti biag tayo. So God gave all already ti biag na impaay na aminan kada tayo. So rebeng na laeng nga talaga nga agbiag tayo met apara ken kuana. So ngarod kakabsat itatakot awisen kayo nga agkararag idalan kayo iti panagkararagyo ket I pray nga daytoy nga kararag ket agbalin met nga personal met nga prayer yo iti sangwanan ti Apo kas panangawat tayo ken kuana. Kararag tay ngarod. Amami nga managayat ken man nakabalin agyamang kami unay ti daytoy nga kanito nga nangagami digiti napintas nga sasaom. Ami nag-apo nga adu dagiti nararamidak nga basol, nagrebelde ak in the past, ket dumawat ak apo nga pakawanen nak amin kadagitoy. Mamati ak launay nga inted mo ti biag mo tapno non maadaan nak iti biag nga agnanayon. Agyaman ak apo itinaindaklan nga ayat mo kanya. Ket manipod ita nga kanito awisen ka nga makipagtaeng kanya ken agbalin nga Dios ken mangisalakan ko. Ket agyaman nak iti daytoy nga baro nga biag
ken baro nga relasyon nga impaay mo kanya. Daytoy iti kararag ko, tinagan ni Apo mi nga Hesus. Amen. So madaydayaw ti Apo kakabsat, let us always connect kadagiti kakabsat ken kadagiti leaders tayo nga mangin-invite kada tayo, and let us be faithful. Kadagiti Bible studies tayo tapno ti kasta ket agtultuloy iti panaggrow tayo apan nangammo iti Apo. God bless you all kakabsat. Thank you, Sis March. Pintas DJ diti napagtutungtungan tayo gagayem ken kakabsat adu talaga iti naadal tayo ket nagalisto talaga iti oras iti panaglepas diti nga aramid tayo awagak man ni Sis Ani para kadagiti dadumapay nga announcements ken kalpasan na data i-close na tayo iti kararag. Sis Ani. Sige, Brad Albrin, mapantay nga rin ka dagiti announcementen kakabsat, so dagitoy at atendaran tayo nga kakastoy, dagiti kathan lang nga activities, but dagitoy kat katulungan tayo, tapno umunag iti panakaawa tayo ti sasaon ni Apo, kat mas nga adda iti gagar tayo nga mang kandijay ayat ken panagbuteng nga agtulnog tayo. So datoy kastoy every Wednesday dati topic review, dati kat mapaspasamak iti inaldaw-aldaw, kat kastamat nga itultuloy tayo nga rod nga ag-join kan iti kada umunang nga Sabado, iti kada bulan, dati kat tandanimanan, ati pinagatenda tayo today in prayer and fasting, ado dagiti kasapulan tayo nga talaga nga ipag-pray, iti pinag-fasting tayo kat talaga nga adda iti sungbat ni Apo kadagiti karkararag tayo taawan iti imposible ken kuana. Dati upcoming nga Freedom in Christ tayo when FIC ito no Sabadon gagayem ken kakabsat dagiti contacts tayo nga adda kadagiti communities ken dumapay ket agsagsagana kayo nga rod datoy July 30. Kastamat datoy Sunday worship service, hantayo nga luluwayan iti ag-join, datoy tayo nga mapatibker pa iti pamati tayo ken dagiti naudi nga dati Domingo di Kalman, we celebrated dati Thanksgiving tayo. So that Thanksgiving Day. So sapay ko magagayam ken kakabsat hantayo nga moumuma. Let us use dagitoy nga inted ni Apo nga oportunidad tapno iti kastaket umuneg tayo pa iti pamati tayo ken kuana ket sang kamay sa tayo pumangarod nga grow in the Lord, and let us share the gospel, let us share our testimony kadagiti kakabsat, dagiti kapamilya tayo, gagayem, katabaho tayo, classmates nga hanping nga nakamamo ka ni Jesus Christ tapno iti kasta ma-fulfill detay pagayatan ni Apo nga Great Commission. So ngarod kakabsat agrikop tayo ngarodan, let's have our closing prayer. Agdumog tayo kat agkararag tayo, madaydayaw itinagan mo o Apo mi nga Hesukristo, pagyamanan mi, dagiti sasaom nga in kami naadal itattakat sapay kumata, dagitoy ket maipapuso itong galmay sa kada kami, kang ronaan na no kasano kami nga agbyag, nga pudpudno nga anak mo, agbalin kami Apo nga maadaan kami Apo iti pudpudno, kanaunag nga relasyon kada kayo, tapno iti kastaket da kayo nga talaga agbalin nga priority mi, da kayo iti focus iti pinagbiag mi dayti nga rod Apo iti rason no apay nga inawagan na kami tapno iti kastaket mamati kami, agtulnog kami ket ipaduyak-yak mi iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Ket bendisyonam Apo titunggal may sa kada kami ket kastamat kadagiti sumarsaruno pay nga aldaw kadati nga lawas nga maaramid mi nga talaga no anya dagiti banag nga makay-ayo kada kayo. Ket dayti ti dawat ko tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. God bless kakabsat. Okay, praise the Lord. Kata dayti nga rodan iti naglipasan iti aramid tayo gagayem ken kakabsat ket inton Lunes manen no masangoy iti naldawal-daw talaga nga ag-tune in kay akan kanayon kada iti topic review. So wisok man nagiti kakadwak nga panelist kaway-kawayan naman nagiti invites da.
God bless. Kakabsat, until next Monday, God bless you all. You all. See you again. Okay.